Bokajana longta ingdeng pharo isira ke tham Indira Gandhi amhang ke thekarni kata London. Hamran Durga Mandir ki kimbo malongpen quintal truck a engine pang thek thek the atom inghupon den. Inut MLA Phongpli Haideta Hemret Kachikim Ave. Kardom pinu prime time bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Kedamtang phaikoni ni phakreser kep arni ada porphai kep malompen Bokajan Block Congress Committee atom chepater piponsi methang asai hemalong Bokajan ingdeng pharo isira ketham Indira Gandhi amhang ke thekarni talon pon. BCC Maipu Budheshwar Ingtikathar Bangsolong Chipahim Puponsi India Dedalong So Arlopet India Prime Minister Kimandun Cheng Abangphi Karlitang Indira Gandhi Ingdeng Pharo Isira Ketham Aphongam Hangke Thekarni Kata London. BCC Amaipu Kathar Sanghupen Lam Kethan Ponki APCC Atum Kapin Khadatengsi Nilituk Mate KADCC Along Lapen Karbenglong Block Along Tinta Bangso Katalon Kapaman Ponatengsi Ladak Bokajan BCC Along Ta Paman Ponu Lasi Kachitong Dunatumpen Milo Dhup Lapen Mir Chebaponsi Malomso Aporansi Karlitang Indira Gandhi Akailamo Lapen Alangli Congress Apan Kiklem Tekangalam Chithan Ponsi Pachunlo Bokajan Benananterang Karbenglong Live. Hamran Hitikimialong Aningkanwang Bohagi Bidai Katalon Beradim Durga Mandira Hem Tepokikim Bamalong Pangtek Tekteatum Hem Kikim Ainchin Kanghupidam Lavajok Durga Mandir Construction Committee Pen Hamran Police Station Alongan Lamhoy Kipidam. Hamran Police Station Kaparlo, Hamran Hitikimi, Durga Mandir Kikim Bamalong, Adimalong Pen, Kedamtang Paikoni ni Paikre Truck Si Aningwe, Pangtek Tektetum, Ingchin, Quintal Truck Kang Huderapotak, Durga Mandir Construction Committee Atum, Hamran Police Station along Lamhoy Pidamlo. Lamhoy Kipiateng Pen, case number 20/2020 under section 479 IPC Pabonponsi, Adimalongan, Hamran OC, Dipen Das, Ametang Amatsi, Kiritar Le Panjapan, Siding Pond. Pinpur में Labangso Durga Mandir Kikimalong Ongdung Inchin Assam State Transport Corporation Hamran Asai Hemadong se Kibi La Solong Rong Kachukim Asar Thelapen Hampangasong Doanta Kirikatar Lepen Kinep Nang Kacherap Dun Japan Durga Mandir Construction Committee Atumpen Tuning Ray Kanghu Kedopen Asontin Asaya Mokiklemapan Hedung Katikungdo Lasi Labangso Sai Kapawe Dead Japan Kiri Kacherap Dun Pen Adai Kido Atumapan Kinep Longvek Japan se Kachuning Ray Padupon Hamran Pen Daniel Inghi Karbenglong Live CPIML Asong Pen Ki Haidun Bihar Assembly along Phongpli MLA Ki Hai Abangphu Mahu Alam Pini Arnianta Hemrit Mason Kachikimavi Inut MLA Akhiadat Ko Ansi Kachapangcho Iklo Bonta Komatne Abangke Lakpati Lapan Komatne Abangke Crorepati Italian Hem Kangtui Lapuson ke Mansi Theklong Lapuson Nonakailong Arlengkethe Mandote Hemrit Gari Motor Anparta Devak Abi Rehai Hui Kachapangcho Anatsi Non Malom Kachihung Theklong Bonta Pini Nanglitum Athengno along Karbenglong Life Pen Kapaklangpon Igji Laki Bihar Ahawar along Inut MLA Apurkimo Alam Alang Limen Laki Mahu Alam La Alang Li Hello Bihar Assembly Election along Pining Pen Phongpli Apurun Alang Li MLA Ke Hai Abangphulo Phongpli MLA Abangphu Mahu Alam Pini Anta Domichit Aboha Kachikim Avelang Labangso Ahem Jerso Long Pensi Apiso Aso Tumpen Alangli Do Thak Bomlang Tangte MLA Mahu Alam The Penle Arju Iksina कोई खास बात नहीं है और मैं आप लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि मेरे घर मेरी बदहाली को राजनीति का मुद्दा नहीं बनाया जाए। मैंने कभी इन मुद्दों को जनता के सामने रखा नहीं। मैं निजी रूप से जनता की खिदमत जनता की सेवा सियासत के मैदान में कर सकता हूं कि नहीं, हमेशा मैंने यही मुद्दा किया।
alangli non hejong ke haipon laki Balrampur constituency alongpen Communist Party of India Marxist Leninist mati CPIML asongpen non aphuron alangli ke haipon lake paksuri phokep sose avot pensi haipon lo MLA Mahu Alam Phongpli alangli Bihar Assembly along ingni dunlong data phianta Hemrit Mason kachikimabe alangli phan Balrampur constituency rat chinghon obino ke ongdong apor along sita rat pen kachingki jethan madu penta aduya hoy kachibiabe alangli gari motor pathethe hithi kulat sanghan chonam chorekdam sita gari motor kache ponabe lasonsi alangli chor alangli somar anparta PSO atumpen kengpen damra pet lapuson theklong kedamtang Bihar Assembly election hotsita ki ongdong adim hawai sandal kachithon pensi my meeting padodamlo Mahu Alam inut chingki mesen lapen kaiketa rat alongpen chipate bok het abang phubinong MLA Mahu Alam alang liason Karbenglong MLA atumta mathadun jima National Desk Report Karbenglong Live Team Voja Rusine Production Pen Charnam Donelongpu Lunkan Arjan Kabonda Patang Ponsi Kewangji Phaikoni ni phai ingkoi rahini arni ingpu ponpo Karbia khaita khaikang thim jutang jubat nim rokom elam iki pindeng sumpot lapen luntemo ingchopik lahayang bongpen pirthe angkang pik kapachi thanglun thekjia phan lunkan lapen lam arjanta isilo Lunkan arjana nathu kapachi thangmate kapaprang dun thekjia phanpura dongmuka krongso pelongpen Team Voja Rusine Production abutung bor iponsi puthot charnam donelongpu Lunkan Arjan bonda ponno Rani wangi kachitong puan sing wikarong bonta juji alam juhai kanhong sing vidu verlu lanang phanke ne mandun delo ruphaka prekha Bangso Lunkan Arjan mohor kene patang ponsi non ke bangji phaikoni ni phai ingkoi rahini arni mate bhomkuru arni rat athenu paklang ponji lapen Team Voja Rusine Production pu YouTube channel alongsi thekponongpo General Son Hansepen Mirmili Teron Pietum Kachaparjan Pon Bangso Lunkan Arjan Long Sonjit Rong Hangpen Nong Kachithangklong Alun Sepi Nitu Timung Pietum Pensi Lun Pondo Director ke Jorson B Cinematography Bashishta Hanse Lapen Producer Prima Teron Pietum Henno Langhin pen sarpang ring tikathar Karbenglong Live Jang tipini prime time berta ke lapon sekang tonik lah domi thakmi kardom